Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Азьланьтӥсько дышетон учреждениосты дасян ужъёс. Сьӧлта ёросысь югдурен тодматскиз Юргис Алексеев. Ижкарын спорт тэрын тыршисьёсты сӥлы каризы. Ужрад физкультурниклэн нуналэзлы сӥземын вал. Ужзэ азьланьтэ «Шундыкар» смена. Лагере Удмуртиысь но бускель улосъёсысь 120 пиналъёс люкаськемын. Туннэ шаерысь школаосын 200-лэсь ятыр дышетӥсьёс уг тырмо, куд-огаз 10-лэсь ятыр педагогъёсты витё. Оскон нимысьтыз егит дышетӥсьёслы висъяськись коньдонэн юрттэтлы. Гурт школаосы вуэм ӧнерчиос 40, 60 но 80 сюрс манет басьтыны луонлыксы вань. Школае вуэм егит дышетӥсьёслы ар ужамзы бере 40 сюрс манет висъяське, кык ар 60 сюрс, куинь ар бӧрсьы 80. Школаосын дышетӥсьёс уг тырмо. Ӵапак та амал та шугъяськонэз палэнтыны юрттоз шуыса оскон вань. Тодады вайтом, та юанъя нимысьтыз постановление кутэмын вал ортчем арын Кун Кенешлэн ӵектэмезъя. Нош куд-ог ёросъёсын егит дышетӥсьёсты школаосы кыскон амалъёссы асьсэлэн. Кылсярысь, Вотка ёросын ужаны лыктэм егит ӧнерчиослы куинь ар ӵоже уждунэз борды 2000 манет ватсэт тыро. Сыӵе юрттэт чакламын улон инты понна компенсаци улсын. Егит дышетӥсьёслы коньдон висъя Грах ёрос но. Кин пинал дышетӥсьёс лыкто, соослы надбавка сётӥське заработной плата борды. Со куинь ар бӧрсьысь 50 процентэн луэ со милям. Котькуд тазьы лыдэ. Ну, со туж вообще-то умой поддержка со выль дышетӥсьёслы. Если 18 часлы соос басьто тани 9 сюрс с чем-то, да, 50 процент соослы ещё отчы мынэ, дак соослэн где-то луоз 18-20. Азьланьтӥсько дышетон учреждениосты дасян ужъёс. Сьӧлта ёросысь нылпи садъёс пиналъёсты пумитаны дась. Чыры-пыры шекъёсты гужем пумозь палэнтыны ужпум пуктэмын. Комиссилэн ёзчиосыныз одӥгаз нылпи садэ вуылӥз Юргис Алексеев. Так, журнал учёта проверок, инструктажи, инструкции. Эскерись ёзъёс Югдонысь нылпи садын. Тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылэн быдэсъяськемзы меӵак герӟаськемын нылпиослэн но татын ужасьёслэн кышкыттэмлыкенызы. Соин ик ӧнерчиос ваньзэ пыр-поч эскеро. Вераны кулэ, Югдонысь нылпи сад арысь аре чебергес луэ. Пушкытӥз ортчыса, пиналъёс понна шумпотон мылкыд кылдэ. Вуж группамы вал, сое кык ар талэсь азьло выльдӥзы. А туэ родительёс юрттӥзы уксёен. Шуныт но, югыт но. Вот, умой садикын. Сьӧлта ёросын укмыс нылпи садъёс, со сяна, ньыль группаос ужало на школа-садъёсын. Гужем ӵоже ваньмыз рос-прос дасяськизы, выльдӥськизы. Здесь надо отметить всех руководителей детских садов. Молодцы, спасибо. И, используя даже, то есть опираясь даже на нехватку денег, значит, используя вот ресурс, родительский ресурс, ресурс собственных средств, которые они получают, значит, вот они сделали немыслимые вещи, привели детские сады в прекрасное состояние. Эскерон возьматӥз: Югдонысь нылпи сад пиналъёсты пумитаны дась. Чылкак шекъёстэк бен ӧй лась. Ӧнерчиослэн кышкыттэмлыкъя куронъёссы арысь аре чурытгес луо. Соин куд-ог тырмымтэос шараяськылӥзы ик. Перезарядка огнетушителей, значит, неисправность отдельных шлейфов пожарной сигнализации, так, снятие с дверей, с лестничной клетки доводчиков, на путях эвакуации не прибиты и не зацеплены ковровые дорожки. Значит, вышеуказанные нарушения устраняются в ходе проверок. Ёросысь нылпи садъёс азе сӥзьылозь вань шекъёсты палэнтыны ужпум пуктэмын. Соосты нылпи учреждениос асьсэ кужыменызы но быдэстыны быгато. Но нылпи садъёсын ужасьёслэн гужем пумозь асьсэлэн но чакланъёссы вань на. Югдон садын, кылсярысь, кырын шудон интыос лэсьтыны малпало на. Сыӵе ӵектонзылы дурбасьтэмзэс веразы ини анай-атайёс но. Озьыен, куарусён толэзе Югдон нылпи сад эшшо но чебергес но тунсыкогес луоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Юртъёсты выльдыны чаклам коньдон тыронлэсь палэнскись адямиос суд улэ кыскемын луозы. Капитальной ремонтъя фондлэн ивортэмезъя, та дырлы шаерын 2000-лэсь ятыр улонни кузёос пунэме кылемзэс ворсаны курыса ивортон басьтӥзы ини. Озьы гожтэтъёс Ижкарын улӥсьёслы сяна вуттэмын Глазкарен Балезино, Кез, Вавож, Дэри, Кияса, Сюмси ёросъёсы. Та ивортонъёс бере но пунэме кылемъёс ворсамын ӧз ке луэ, коньдон суд пыр берыктэмын луоз. Ижкар сюресъёслэн укмыс интыосыз выльысь лэсьтэмын луыны кулэ. Таӵе куронэн потӥз прокуратура. Татысь ӧнерчиос туэ лэсьтэм сюресъёсты чаклазы. Озьы куд-ог интыосын ГОСТлэн куронъёсыз тӥямын шуыса шараяськиз. Одӥгезъя со Карла Маркса но Родниковой ульчаын. Судлэн пуктэтэз вань ни. 1-тӥ коньывуонозь сюреслэсь та люкетсэ выльысь лэсьтоно луоз. Со сяна, прокуратураын эшшо тямыс искъёс дасямын. Выльдэм сюреслэн уродлэсьтэм люкетъёсыз шараямын Смоленская, Сьӧрса, Славянское шоссе, Нижняя но Подлесной урамъёсын. 800 сюрс манет лушкамын анай-атайтэк кылем вить пиналъёслэсь. Удмуртиысь следствиосъя комитетлэн ивортэмезъя, суд азьын кыл кутоз куинь мурт, кыкез соос пӧлысь нылпи юртъёсын будэмъёс, одӥгез банкын ужась. Катэз тӥясьёс нылпи юртъёсысь пиналъёслы банкысь нимысьтыз счётэ коньдонлэсь люкаськемзэ тодыса герӟаськылӥзы сиротаосын. Вераны кулэ, кунэн висъяськись уксёез быдэ вуэм яке опека ёзэтлэн лэземез бӧрсьы гинэ счётысь басьтыны луэ. Нош катэз тӥясьёс пиналъёслы ӵектылӥзы та куронъёсты палэнтыны. Ужзы понна бадӟым процент куризы. Озьы 800 сюрс манет котыр табыш басьтӥзы. Та ужъя пӧямен лыдъямын вить сиротаос. Али уголовной уж судын эскериське. Туэ гужем шаерысьтымы 1300 пиналъёс огдырлы ужен тӥяськыны быгатӥзы. Со понна 150 пала программаос но ӵектосъёс кутэмын. Пиналъёсты ужлы дышетонъя программаос умой быдэсъясько Кияса ёросын. Яркыт ӟусъёс, кыльылэсь лэсьтэм шур вамен выж, яркыт сяськаос — ваньмыз со школа сад-бакчаын ужась пиналъёслы ял карон понна. Кык ар талэсь азьло Кияса ёросысь Удьяди гуртын выль школа усьтӥськиз. Юртъя табере азбармес но выльдоно. Одӥг кылэ вуизы пиналъёс но дышетӥсьёс. Озьы туэ гужем татын шутэтскон сэрег усьтӥськиз. По трудоустройству несовершеннолетних в летний период шуиське программа. Арысь аре сое куто котькуд школаын. Ну, котькуд школа аслэсьтыз проектсэ гожъя. Таяз аре ми тани таӵе проект лэсьтӥм, малпаськомы, вуись аръёсы эшшо чебергес карыны мед быгатомы шуыса. Шутэтскон азбарез лэсьтонэ куать пиналъёс пыриськизы. Нылъёс буяськизы, нош пиос зэмос воргорон ужъёсты быдэсъязы. Забор но лэсьтӥм, сэре имитация колодца, скамейка да мар да. Сыӵе, кызьы али верало ай сое, коркаос, со сяськаослы. Мар ке но выльлы дыши, ой, дыши. Лэсьтыны умойгес быгатом ни. Пиналъёсты ужлы дышетыса будэтоно, гуртын улӥсьёслы тае нимысьтыз валэктоно ӧвӧл. Но туала катъёс мукет куронъёс пукто, соин ик нылпиосты уже кыскемлэсь азьвыл котькуд анай-атаен соглаш луэм сярысь огкыл гожтоно луэ. Кияса ёросын та югдурысь потон мукет амал но шедьтӥзы. Пиналъёсты ужлы дышетонъя нимысьтыз программа кутӥзы. Адями если быгатэ ке ужаны, турттӥське ке ужаны, со умойтэм адями уз лу. Соин сэрен ик куинь ар талэсь азьло бюджетын шедьтӥм вал 200 сюрс уксё, чтобы вот ӵош служба занятостен маке ури-бери лэсьтыны шуыса. После уроков пиналъёс, нылъёсыз маке вуро, а пиналъёс маке в основном по дереву, по металлу маке лэсьто. Нылпиослэн лэсьтэм арбериоссы шулдырто школа азбаръёсты, юртпушъёсты. Удьядиос та ласянь нырысетӥ интыосын. Отын котькытын лэсьтос, ужало но быдэс ар ӵоже коньдон поттыны быгато. Елена Плотникова, Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын куинь поллы йылӥзы шыр висёнэн черлам адямиос. Берло сизьым толэзь ӵоже 586 учыр пусъемын, иворто Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Черлам адямиос пӧлын 15 кузя 14 аресъем нылпиос но. Ӧнерчиос пусъё: висисьёс тросгес шараямын Ижкарын но Дэри ёросын улӥсьёс пӧлын. Паласькон инты — тэль, сад-бакча. Нош бакча емышъёс бичан дыр вуэмын. Висён учыръёс эшшо но тросгес луыны быгатозы. Соин ӧнерчиос чакласькыны куро. Одно ик турнано жаг турынэз, пуэз но куасьмем куарез утялтыку ныр но ым ворсамын луыны кулэ. Ужъёс бере вунэтоно ӧвӧл киосты миськыны. Шаерын 30 сюрслэсь ятыр улӥсьёс ГТО нормаосты сётӥзы ни. Быгатэмзэс 50 пумо ӵектэм эскеронъёсъя возьматӥзы. ГТО нормативъёсты сётыны луонлык кылдэ котькуд бадӟым праздникъёс дыръя, пусъё спортъя но егитъёсын ужанъя политикая министерствоын. Со понна та министерстволэн сайтаз ивортон кельтоно. Быгатонлыкъёсты куинь пумо значокъёсын пусъё: зарни, азвесь но ыргон. Тодады вайтом, Удмуртия та проектъя пилот улосъёс пӧлы пыртэмын вал. Вуоно арысен ГТО нормаосты ваньмаз улосъёсын сётыны кутскозы. Ижкарын спортсменъёсты, тренеръёсты, физкультурая дышетӥсьёсты сӥлы каризы. Физкультурниклэн нуналызлы сӥзьыса элькунысь операя но балетъя театрын сӥё-дано ужрад ортчиз. Тросэзлы та ужрад пыраклы тодэ ваёнъёсазы кылёз. Соос пӧртэм пумо данъетъёс басьтӥзы. Медален пусъемын Михаил Землянов но, эрико амалэн нюръяськонъя дано мастер. Шумпотӥсько, тау весь Удмуртиялы и городлы, со ӧтизы монэ театре оперы и балета, тани ӵош, татын вань адямиосын ӵош шумпотӥськом. Данъетъёс басьтӥзы дышетӥсьёс но. Кылсярысь, Удмуртиысь физкультура удысысь дано ужась ним сётӥзы ньыль тренеръёслы. Но тросэз понна та ужрад эшъёсын пумиськон, тодэ ваён ласянь тунсыко луиз. Туж шумпотӥсько, таӵе праздникъёс вань шуыса спортсменъёслы, физкультураен, кин физкультураен эшъяське. Туж шумпотӥсько ветеранъёс понна, соос пумиськыло, а егитъёс адӟо. Люкаськемъёсты ӟечкылазы элькунмылэн кивалтӥсьёсыз. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, шаерамы физкультураен но спортэн эшъяськисьёслэн лыдзы будэ. Соос шумпотымон. Тазалыко улонэн эшъяськонэ эшшо но тросгес калыкез кысконлы бадӟым саклык висъяломы. Та ужез азьланьтом, шуиз тӧро. Сергей Касаткин, Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ужзэ азьланьтэ быгатӥсь пиналъёслы радъяськись «Шундыкар» смена. Туэ «Шундыкар» 23-тӥзэ усьтӥськиз. Отын Удмуртиысь но бускель улосъёсысь 120 пиналъёс шутэтскем сяна тодон-валанъёс люкало. Екатерина Каратаева пиналъёсын удмурт фольклор бордын ужа. Туннэ Екатерина ӧнерчи, нош куке ачиз но пинал интыын лагере вуылӥз, фольклорлы синмаськиз. Соин но быръиз аслэсьтыз дышетскон ӧрзэ, этномузыкологияез. «Шундыкар» сюрестӥ ортчем мукетыз ӧнерчи Владимир Жуйков ваньзылы тодмо «Сайлент Вугур» группаен шудӥсь гитарист. Пиналъёсын лагерьын со выль отрядэз нуэ, крезьгурчиосты дышетэ. Ньыль пияшъёс выль группа кылдытӥзы. Мыным кельше мар ке но выльзэ утчаны. Умойгес тазьы, выль опыт. Ми татын ӵошен шудӥськом пӧртэм кырӟанъёс. Мон тани бас-гитара нырысьсэ кутӥ киям. Соин ик бас-гитараен шудӥсько. Лагерьын пиналъёс 11 ӧръя тодон-валан люкало. Эшшо одӥгез туэ ужаны кутскем выль отряд — эктӥсьёс. Бадӟым конкурс пыр ортчемъёс пӧлын Лев Матвеев. Со «Чебеляй» студиын эктэ. Умой эктон понна кулэ умой выж, тодэ Лёва. «Шундыкаре» со уно пол вуылӥз ни, кема возьмаз, ку люкалозы лагере эктӥсьёсты. Эктонме мон, малпасько, уг кушты, но экто мон быдэс улонам. Соин ик малпасько кушты эктонъёсты. Со мынам сюлмам произведение табере. Всё. «Шундыкар» лагере шедьыны тыршо тросэз. Удмуртиысь гинэ уг, Татарстанысь, Башкортостанысь, Марий Элысь, Пермь улосысь но. Туэ татчы 120 шудоос люкаськизы: крезьчиос, кырӟасьёс, вуоно журналистъёс, кылбурасьёс. Вераны луоз, дыр ини, «Шундыкар» сыӵе пӧрмемын, йӧскалык кадръёсъя дасян школалы но шуыны луоз, дыр. Малы ке шуоно, тросэз туннэ нуналлы тодмо кырӟасьёс, политикъёс, журналистъёс, шуом, крезьгурчиос, кылбурчиос потэмын «Шундыкар» лагерь пыр. И оскыны луоз, таосыз но нылпиосмес ми быгатом озьы ик будэтыны. «Шундыкарен» герӟаськыса, мынам улонэ ӧръяськиз именно вот та сюрестӥ, потому что 14 арескын пиналъёс малпаськыны кутско ини, кызьы соос, кинэн соос асьсэдыз адӟо улонын. Мон нырысь малпай вал эмъясь луо шуыса, дышетӥсь луо шуыса, но со бӧрсьы, «Шундыкар» бӧрсьы котькуд нунал, котькуд толэзь, котькуд ужрад, котькуд кутскем уж, со котьку герӟаськемын вал ини удмуртлыкен. Туэ лагерь ужа 23-тӥ арзэ. Со нош ик дышетэ но азинтэ быгатонлыкъёсты, сюлме пыӵатэ удмуртлыкез, будэтэ дано адямиосты. «Шундыкар» лагерь кыстӥськоз 15-тӥ гудырикошконозь. Кин тодэ, аръёс ортчыса, та пиналъёс пӧлысь куд-огез берытскозы татчы выльысь, вожатой яке ӧнерчи луозы. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.